Oras ne'e mundu preokupa ho pandemia COVID-19 ho variante foun Omicron, inklui Timor-Leste, maibé situasaun ne'e la impede festa demokrasia, eleisaun prezidénsia, importante mak antisipasaun másimu. Tuir Segundu Vise Parlamentu Nasionál, deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto ba STL Kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Eleisaun prezidensiál ne'e prevee iha ita-nia Konstituisaun RDTL, ne'e mandatu de konstituisaun. Maski ita haree ba ita-nia situasaun agora ita enfrenta hela COVID-19, depois hamutuk tan moras foun tan, maibé ida-ne'e sei la impakta festa de demokrasia. Nia dehan, eleisaun prezidensiál ne'e prevee ona iha Konstituisaun Repúblika. Maske oras ne'e mundu preokupa situasaun COVID-19 ho vírus Omicron, maibé sei la impede festa demokrasia. Iha parte seluk, Diretór Jerál STAE Acilino Manuel Branco hateten, ida-ne'e preokupasaun ema hotu nian. Maibé, STAE nu'udar órgaun ne'ebé ezekuta eleisaun hamutuk ho CNE, hala'o esforsu oin-oin karik iha situasaun ne'e kontinua fó ameasa. Ita hotu nian, maibé STAE hanesan órgaun ne'ebé ezekuta eleisaun hamutuk ho CNE, ita halo esforsu oin, para depois mezmu situasaun sira-ne'e ameasa, kontinua fó ameasa ba ita-nia rai, ita tenta para atu buka ninia mekanizmu, oinsá atu bele kontinua organiza eleisaun ida ne'ebé mak iha situasaun ida ne'ebé mak seguru. Tuir nia, sira sei tenta buka mekanizmu atu nune'e bele kontinua organiza eleisaun iha situasaun seguru, atu nune'e eleitór ida ezerse direitu, maibé labele lori moras ba sira-nia an no mós ba família. Guilhermina Franco, STL News.